Alors bonjour, je suis Odam, donc, je suis une personne sourde profonde de naissance. Je suis née en Afrique, en Swahili d'abord, et puis j'ai grandi, on a déménagé à plusieurs reprises avec le travail de mon père, donc ça fait plus d'une trentaine d'années que je suis ici au Québec. On est en France également. Donc, je suis une artiste. Je travaille également à l'école Galois, à l'école primaire, depuis 13 années environ. Puis, maintenant, je suis plus concentrée là, à tout ce qui est artistique. Donc, mon travail en tant qu'artiste. Donc, j'ai fait des différents endroits où est-ce que je fais des présentations théâtrales. Également pour rendre tout ça accessible, donc oublier de catégoriser et de laisser les personnes sourdes dans minimalement, puis oublier les personnes sourdes, pardon, souvent, on aide toutes les personnes qui sont handicapées, tout ça. Donc moi, mon rôle, c'est vraiment là, de permettre l'accessibilité. Je participe avec différents artistes, tout ça. Et puis, j'engage également des comédiens sourds et des artistes sourds. Donc, j'ai plusieurs associations en lien avec ça. Donc, Florence m'a demandé si ça m'intéressait. Donc, la lecture de poèmes. Je crois que ça va aller. Donc, je vais profiter de faire la lecture des poèmes. Donc, juste pour vous informer, là, à la base, habituellement, justement, là, les textes qui sont en français ne seront pas nécessairement les mêmes là, tels quels, là, donc en LSQ. Donc, ce qu'on retrouve lorsqu'il y a une traduction en LSQ, ce ne sera pas la même structure que celle du français. Donc, si on regarde créole, ici, tout ça, les liens, ce sont différents. Donc, chaque pays a sa langue, là, donc comme la mienne. Souvent, là, les personnes entendantes vont croire, là, sont portées à croire que la langue elle est universelle, mais non. Donc, dans chaque pays a sa langue. Donc, chaque personne sourde, dans différents pays, a sa langue. Donc, c'est important. Deux mots qu'on essaie d'enlever dans le vocabulaire, donc sourd et muet, et également le langage, car c'est une langue. Voilà. Donc, il va y avoir un peu de poésie signée. Je vais regarder là, en même temps, si vous me permettez, là, le PowerPoint pour la présentation. Le reflet du miroir. Je me regarde dans le miroir. Que vois-je? Mon visage qui se dessine en tristesse, en joie, en peur et... Pourtant, mon cœur chante la paix car le soleil rejaillit dans ma vie grâce à ma rencontre avec toi. Le chaud, le froid font désormais partie de ma vie, l'un pour la chaleur de ta peau et de ton cœur, l'autre
pour le vide que tes absences laissent. Ainsi, je frissonne d'ennui dans l'espérance de ton retour. Belle est-elle en son dernier lit de satin blanc, comme la neige blanche en sa pureté de janvier sur les prairies déposées. Ô douce mémoire d'elle que j'ai, ainsi est-elle, réminiscence, femme, mère, couchée dans un écrin de bois ciselé. Larmes. Larmes de joie, larmes de fierté, larmes de bonheur aussi, larmes de nouveauté, larmes d'aventure, larmes positives, larmes de feu pour échauder celui ou ceux qui ont placé de l'huile sur de vieux restants de blessures. Dans mon cœur, mon être, mon âme, pour pétrifier ceux ou celles qui m'empêchent d'accomplir ma destinée, pour ceux et celles qui se croient maîtres de moi et du coup, maîtres de mon destin. Larmes de nostalgie. Pour Paris, je m'ennuie. Ce n'est que partie remise, mais je t'en prie, sois silence pour un temps. La tentation est forte à l'instant. Pour moi qui, chaque jour, me déplace, défonce les limites du temps, les limites du vent. De jour en jour, ma flamme de vie s'intensifie, ma soif et mon désir de vivre plus que jamais ne seront assouvis. Non, jamais je ne cesserai de vouloir danser, de vouloir voler. Sentiment de légèreté, synonyme de liberté intérieure. Lise, je te donne une bise. Ta Mélissa, ton Samuel seront pour toi des doux sourires, raison de vivre. Oui, tu es belle. Tu aimes Mario, ton ami, ton amant. Il t'a fait deux beaux enfants. Pour ta fête, ce poème est ton cadeau.
de Lisa D'Amico, moi, fleur de la nature humaine, elle, adorée puis révérée, lorsque cueillie en ton âme, je renais et rejaillis, au fil du temps de ta peau, je suis ta princesse romaine, au fil de l'eau, au pied des roseaux. Être autonome et libre. Être autonome, avancer dans la vie. Difficile de quitter sa sécurité, d'appréhender l'inconnu. Peur de prendre de mauvaises décisions. Ne pas oser risquer. Stagner son existence, ne pas évoluer. Pourtant, être libre, c'est avancer, passer outre de se tromper, de faire des erreurs, faire face à ses peurs, se pardonner, apprendre à cheminer à notre rythme, s'entourer d'amis compréhensifs, avoir des projets, des rêves à réaliser, se choisir. Penser à soi, ne pas reculer devant le premier échec, aller toujours de l'avant, être soi-même, vivre son aventure. Notre existence est un cadeau reçu, celui de pouvoir s'accomplir pour être enfin heureux et vivre sa liberté. Brisé. Percutant rocher, l'oiseau crie plus fort, éclate l'écho sur le roc au cœur dur, au fond du nid, à peine éclos. Lorsque le rêve frôle la réalité, le dormeur s'éveille. J'attendrai que tu sois là, alors j'ouvrirai les yeux. Je t'offrirai mon regard au profond que l'azur. Homme rose, comme rosier, homme tendre, comme tendresse. J'attendrai que tu sois là. Je te montrerai des larmes de pluie amassées au fil des nuits, tout au tréfonds de ma vie. Homme rose, comme rosier, homme tendre, comme tendresse. J'attendrai que tu sois là. Pour t'offrir joyaux au soleil, moissonner au jardin de mes rêves, sous les draps bleus de ton lit. Homme rose, comme rosier, homme tendre, comme tendresse. J'attendrai que tu sois là, pour te donner mon cœur, le dessiner auprès de toi et le fondre dans le tien. Homme rose, comme rosier, homme tendre, comme tendresse. J'attendrai que tu sois là, pour te dire que je t'aime, pour te prendre par la main et marcher ensemble, enfin. Homme rose, comme rosier, homme tendre,
comme tendresse. J'embellis la gamme à mes instants de folie. Je saute, gambade et ris. Petite et croche, je note tout. Je laisse planer le désordre. Tantôt frivole, tantôt staccato. Je garde la cadence. Un, huit, deux, huit, trois, sol, la, mi et fa. Je danse et je chante. Qui me rattrape s'essouffle. J'ai un rythme endiablé. Je galope et souvent je trotte. Rien ne m'arrête. Je saute à ma fantaisie. Tel un hameçon à la hampe, je m'accroche. De tournoiement en tourbillon, même petite, je suis incontournable. Désirable aussi, je le suis. Comme une hirondelle, au ras de la portée, je déploie mes ailes. Follette étourdie, tra-la-la-la, je ne sais plus où j'en suis. La gigue se termine, j'ai fini. Quand le jour se souvient des rires de la foule, être ici et maintenant, et présenter ma goutte de joie, d'espoir, quand les handicapés ne sont pas fous, idiots, sous ou encore sous, le bonheur est dans les cœurs. Je suis tel que je suis, tel que vous me voyez, je vis. Oui, je vis. Pour vous dire, vous criez que j'existe. Que j'existe! Écoutant la radio, j'ouvre une bouteille de Pepsi, mais c'est du vin. Je regarde mon amoureux dans les yeux, mais j'en vois deux. Lequel est le mien? Ah ben! Je pars avec mon fauteuil roulant, sans oublier la bouteille du temps. Oh, mon amour, l'envie me prend de glisser dans tes bras. Mais où es-tu? Serais-tu dans ma bouteille? Que pourrais-je te dire pour te faire sortir? D'une gorgée, puis-je te délivrer? Accepter l'évolution de cette maladie? Jamais. Révoltée, je suis à cela, à tout jamais. Tout ce changement suffit. À quand s'arrêtera ce bouleversement face à cette étrangère? Colère. Douleur physique? Non. Douleur psychologique? Oui. Comment me regardez-vous? Que voyez-vous? Pour vous, qui suis-je? Ce soir, tu es si loin, je pars seule vers la plage, vers les flots qui nous séparent. Au rivage de mon cœur, je marche à marée basse pour rêver, pour être plus près de quelques mètres tout au plus. Dessiné sur sable mouillé, les peines s'y incrustent, les larmes sèchent au vent du large. Je te verrai à marée haute, tout aura disparu, le bonheur y sera entier, l'azur aura ou sera de couleur d'amour. La fidélité ne perdra rien. Pour nous, le monde sera beau. Amour, j'attendrai ton retour au bord de l'eau, à marée haute. Telle une sirène à la lueur de lune, je laisserai les vagues me porter. Pour te rapercher, sur l'onde, je voguerai. Je retrouverai à ta voix de baryton l'écho de mon nom sur l'écueil des rêves brisés. Pour toujours, je te penserai
Je sais que là, j'y serai bien, car l'amour n'est pas prison, même si jamais tu ne reviens. C'est un peu l'histoire d'un soldat qui est parti et de son épouse, son amante qui est au bord de la mer et qui regarde la marée basse et qui s'approche le plus près de l'eau pour être de quelques mètres plus près de son époux qui est parti en Europe.